akuluakulu paja bongereja limaziwa kuti Center for Democracy and Economic Development Initiatives kapena kuti CDD mosogozedwa ndi a Sylvester Namiwa paja masiku angapo apitawo anayitanisa msonkhano wa nkhani kumene amayankhulapo nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika ku dziko la Malawi. Paja iwo anazagundapo msonkhano khoza ndi ngozi ya ndege inachitika pa 10 Juni chaka cha 2024 imene inapha malemu a Saulos Chilima komanso anthu ena 80 pamene anali pa ulendo opitato ku maliro a malemu a Lafuka Sambala kuchika ngawa kumeneko. Ndiye tikatsata bwinobwino pa zimene anayankhula a Sylvester Namiwa ankauza fotokoza kuti alemba kalata akulembera mtsogoleri wa dziko a Profesa Fabira Mutharika kuwapempha kuti atachitanso kafukufuku watsopano khoza ndi ngozi ya ndege imeneyo. Tatiyeni tioneko zimene anayankhula a Sylvester Namiwa kenako tipitizeni nkhani. Uno ndi msonkhano wa atolankhani nkhani ili pano siya chilendo nkhani yake ndionena kuti muziko muno munachitika ngozi kuti sidachitikepo koma kachitidwe ka zinthu pa ngozi imeneyo sikanayende bwino. Ndiye tabwera pano kuuza mtundu wa Malawi kuti ife a CDD bungwe lanu la CDD lalembera kalata mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti a Malawi akufuna kafukufuku wina. A Malawi ena kunena kuti ayi anthu angoyamba kumangidwa. Ndiye anthu kuti kodi oyamba kumangidwa akhale ndani pali mafunso apa. Ndinene kuti zaziwika a Malawi muziwe kunena kuti ngakhale tinauzidwa zangoziwicha pakati pa usiku pa 10 pacha achakwera anauzidwa analandira telefoni kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lina loyandikana nalo kwauza kuti pamalo akuti pagwa ndege. Zonse zimene achakwera amakamba kuti ayi ndi kudikira maripoti zinali zaboza. Analatauzidwa nthawi yomweyo kuti panthungwa pagwa ndege mupite mukaone. Chabwino taona komanso tamva zimene akuyankhula a Sylvester Namiwa akupempha mtsogoleri wa dziko kuzera muchikalata chimene akuti alembacho ndi bungwe la CDD kuti mtsogoleri wa dziko atachitanso kafukufuku watsopano okhudzana ndi ngozi ya ndege imeneja. Ndeno ku ofesi imene ya mtsogoleri wa dziko amene amayankhulira mtsogoleri wa dziko amene ndi Agathe Maulidi abwera kuzayankhulapo pa nkhani imene akunena zoti kalata imene a Sylvester Namiwa ndi bungwe la CDD akuti analemba kulembera mtsogoleri wa dziko pa nkhani okhudzana ndi ngozi ya ndege imene akuti sinafike kumeneko officially sanayilandire. Ndi akuti akayilandira azafotokozera bwinobwino chitsogolo kuti chikhaji kwenda motani pa nkhani okhudzana ndi ngozi ya ndege imeneja. Paja makosana tikasata bwinobwino nkhani okhudzana ndi ngozi ya ndege imaoneka kuti imakhala ndi public interest. Tikatsatiranso makamaka zimene anthu osiyanasiyana amakhala kuyankhula pa nkhani okhudzana ndi ngozi ya ndege imeneja. Tikakutengani mbuyo pang'ono panali pa 5 November 2025 ku parliament aphungu a nyumba ya malamulo makamakatu a Patricia Kaliate amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha United Transformation Movement chimene mtsogoleri wake mbuyomu anali amene alete Saulos Chilima anazabweretsa ku parliament kupempha unduna wa Homeland Security kuti atachitanso kafukufuku watsopano okhudzana ndi ngozi ya ndege imeneja. Tatiyeni tioneko zimene anayankhula kenako tipiteni nkhani. It pains us. Please take note that you've got to have the inquiry, whether the inquiry was done, but we are looking forward for a fresh inquiry on this, that why is it that we lose a very prominent person? We lost a very prominent person, and this is supposed to be taken note. When you talk about the few meals a day, when you talk about the employment, when you talk about the NIF, when you talk about the mega farm, some of these prominent people, they're the ones who are supposed to implement some of this. And we need to look into it, that why is it and who made that recommendation. Chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula a Patricia Kaliate ndi kumeneku a Ezeno Nkaka amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Malawi Congress Party anazayankhulanso kupempha a boma a chipani cha DPP kuti munyengo ya kampeni ankalonjeza kuti azachititsa kafukufuku watsopano potengera kuti iwo mbuyomu ali mboma anazichita kafukufuku maulendo angapo koma a DPP nthawi imene ankatsutsa kuti kafukufuku ameneyo ndosalondola. Kusatira pamenepo tinaona kuti a Jesse Kapwida amenenso amayankhula chipani cha Malawi Congress Party anazayikaponso mulomo makamakato kupempha boma kuti zimenezo zichitike kuti anthu asiye kugwirana ufiti pa nkhani okhudzana ndi ngozi ya ndege imeneja. Kuchoka pamenepo nkhani inapitatu kwa a Chelsea Muhango amene ndi a Minister of Justice. Ndi ku parliamentiko anazapanga request kuti afuna malipoti amene anzawo a chipani cha MCP anachititsa mbuyomu okhudzana ndi kafukufuku wa ndege imeneyo.
ndipo malipoti onse anafika kumeneko kwa a Chelsea Muhango, ndipo pa 12 Novemba 2025 anasimikizira nyumba imeneyi kuti analandira malipoti amenewo akuchita kauniuni aone kuti kodi chisogolo ndi chotani, kuti kuchitike kafukufuku watsopano kapena hayi. Kuchoka pamenepo pa 20 Novemba 2025 anduna amenewo a Chelsea Muhango anazauza parliament kuti no amalizisa kuchita kauniuni malipoti amenewo, ndipo zotsatira zake afotokoza mtundu wa Malawi komanso afotokozera mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika kuti azapereke direction pa nkhani imeneyo. Posatiratu zimenezi kunakhala kuli chete mpaka nakuzafika mu December pa 25 December 2025 pamene tadikira Mutharika anazatengana ndi a Norman Chisale kupitatu ku Maula prison kumeneno akuti kunazochitika zokhuza ndi tadikira ndi amenewa a Norman Chisale tikuzoka kuti ndi Deputy Minister of Homeland Security anazayankhula kumene kuti pa 1 January 2026 kukhalano ulendo opita ku Chikangawa kuti akaone ziwiri zitatu makamakatu zokhuza ndi ngozi ya ndege manager. Nde kuchoka pamenepo tinazaonanso pali peji inake pa Facebook imaziwa kuti Chisale makamaka kuti Norman Chisale anazalembanso pamene walemba nkhani zosiyanasiyana pamenepo zokhuza ndi zochitika za dziko la Malawi. Nde amazayankhulanso pamenepo kuti iwe ndi anyamatako muzafotokoza kuno bwino nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege imene inapha a Saulos Chilima. Of course anangopanga tachi chithunzi cha ngozi ya ndegeyo pa uthenga umenewo. Nde sitiuza kuti zinthu zake zikhala zikuyenda motani, kuti abomawa abweranso ndi fresh inquiry kapena kuti ma inquiries amene anachitika mbuyomu amene anachita achipani cha Malawi Congress Party anali olondola, panalibe foul play. Komano monga metafotokozera kale komanso metamvera kale ambiri kuphatikiza nzika za dziko la Malawi zimafunisisa ndithu kuti twachitikanso fresh inquiry ndi cholinga choti pazaziwike chilungamo kuti enake anachitapo china chake kapena kuti panalibe chimene chinachitika inangokhala ngozi chabe, koma ngati enake anatengapo dzanja anthu amenewo ndi kuti azakomane ndi chiweruzo pa zimene ndithu anachita zija. Ambiritu amafunisisa kuti achitika fresh inquiry potengeranso ndi mmene makosana amachitira mbuyo moja pa nkhani yokhuza ndi ngozi ya ndege manager kumakhala ma statement osiyanasiyana. Ena akumazayankhula kuti ndege yagwera kokhwitima koditu kulibe mizi, kopita kumene kuja kunapeza zoti mizi ndithu inali pafupi. Ena akumazayankhula kuti ndege manager inapita ku Nzuzu ndi kubwerera kunali ma statement osiyanasiyana. Ena akumazayankhula za black box kumayankhulatu modumphadumpha. Zinthu zonse zija ndi zimene zimapereka mafunso ochuluka kwambiri, nchifukwa chake nzika zimafuna zitazazindikira chilungamo pa nkhani manager ngati enake sanachitepo china chake. Nkuthekatu mwini maganizo pa nkhani imene makamaka pamene tifotokozera kuti akofesi ya mtsogoleri wa dziko makamakatu Akathe Maulidi amene amayankhulira president abwerano kuzafotokoza kunena kuti sanalandire kalata yochokeratu ku bungwe lija la CDD limene limasogozedwa ndi a Sylvester Namiwa. Kalata ija imafotokozera zonena kuti iwo ngati CDD amene amayimirako nzika za dziko la Malawi akuti akufuna fresh inquiry yokhuzana ndi ngozi ya ndege ija inapha malemu a Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Ngati maganizo amenewo alipo fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.